tupaseni moni wachisoni kwambiri kwina kulikonse kumene mukuonera Mibawa TV masulano. Lero ndi siku limene thambo la Gwaso patapita masiku 20 chimwaliyeni Vice President wa dziko lino. Anthu ambiri ndi mafunso kuti kodi mwezi wa Juni wa 2024 chikuchitika ndi chani. Chonchitiri pano kukusimikizirani kuti zonse zimene mwakhala mukuona mu social media kuti Soldier Lucius Banda watisiya ndi zoonadi. Ndiye mu studio muno ndili ndi Wellington Kuntaja komanso Super DT amene tikhale tikucheza nawo kuunikira moyo wa Lucius Banda kuti anaye munthu otani. Onsewa anali anthu amene amacheza ndi Lucius Banda amene amanziwa. Wellington Kuntaja wakula naye limodzi Lucius Banda upanga naye ma programs ambiri ali MBC ali kuno. DT wachizaso ndi Lucius Banda kwambiri pa show ya Showbiz. Komanso Lucius Banda wakhala mabwera ku Mibawa kuno kumayimba mashow siyana. So ubale wathu ifa Mibawa ndi Lucius Banda wakhala ubale wabwino kwambiri moti ife tikulira mokweza. Mwina ndi amene ndi Wellington. Lucius Banda manziwa bwanji? Zomo kwambiri. Mwina ndisanambo kuyankha di Foster Minero ndingopereka kutenga upepesa kwa Malawi. Mwezi umene udi wa June ndingoti nyengo imene yakhalewa wawitsa kwambiri wa Malawi. Pamene talusa Vice President wathu amene ndithu analokondeka. Komanso ndikupezeka kuti nso tikuluzanso munthu wina amene sanalokondeka kwambiri pakhanya maibibe. Lucius Banda kuyankha nofunso lano chimene ndi munthu amene he needs no introduction. Mucho di Lucius Banda the soldier aliyesa kudziwa ntchito amene wapanga. Apa we have lost another soldier indeed. Yemwe soldier wake osakhala kugwisa ntchito mfuti. Mangagwitsa ntchito mawu amene amadzudzula, mawu amene amamanga, mawu amene amabweretsa chimwemwe pa anthu, maso mawu amene amabweretsa chikondi pa anthu. Umenenso ndi utumiki, ndi usilikali ndithu wamphamvu. Ndiye ndikana kuti soldier tata ya munthu amene ndithu amene tikamati soldier suti singabonera wamba yayi. On a personal note, ine soldier namdziwa ndili ku MBC natural talent amene mayankha iwe. Tili ku MBC ndikapanga program echoda face to face. I think amala ambiri program imene ankaikonda kumbukira. Yes. Kwa anthu oyimba oyambirira amene ndinabweretsa program ya face to face anali Lucius Banda. Sindinabweretse ngati kuti adzembe magitara koma kuti anthu amdziwe in terms of profile. Program ya face to face ine ndinayamba, it was studio based. Nayamba nkakhala mu studio. Koma yeni nditaona ndifuna program iyi timakhawa yoti ndiyokoma. Itsibweretsa ka reality. Ndinakayipangira ku Mount Sochi. Timakaenda mu garden moja. Then makumbukira kuti yemwana ambirira ndikuchula ku maloko kuti program ufuna kudzipangira kunja tetu tikapangira maloko kongola ndati kuti anakapempha za program kudzipangira Mount Sochi na Lucius bosi zinafuti ayi kuchula ali ndamene na fesa ndachuke tungamba kumene nasa antasakudziwa nso. So Lucius facilitated the booking of the garden side ya Mount Sochi. Titapanga program mene iyi anthu anadabwa. Pana anthu anamba mutishonga Dali Tambo, ku SAPC kunali producer winner amite people of the South. Dali Tambo style like in Liberia. You could actually take a guest and put it like Maro Wongo and up and get up a program. In pa face to face, not that in the way because now you're doing this thing like Dali Tambo. And Gambia a minute program dedicating as Lucius starts, so that was the very first time minutes kind of very close. Come to imagine taonikira remote pa TV, cholo wendo bona bezulu anakhala no zathu ndithu ndikumacheza over the years. On a personal note, Lucius chimene ndinganene chimene pali zambiri koma no chiyambi ndi chinthu chimene tazambiri munthu machikumbukira. Ndene chiyambi changa cha Lucius chinali cha wedewede sinali chokuti anatithandiza pakhanya ntchito. Ndiye kupita kwake ndikhani zovuta. Chabwino DT mwinaso kumbali yako kuti ngati mmoza amene wakhauma panga host mashow akuno ku Mibawa komanso mashow outside Mibawa wakawenda ndi Lucius Banda ku Sun Music Festival mashow akulu. Lucius Banda ugana ntchito banji?
Bima. Ndizovuta kwambiri kuti tikhulupirire kuti pano pamene tayima panopa tikukamba nsonkhani yoti wina wamkulu amene amaphunzitsa ife, amene amakhala ngati amatilongosolera zinthu zina ndi zina wapitanso. Ndizovuta kwambiri. Ndiye ineyo sindikamba zambiri, koma ndinene chilungamo kuti anthu ambiri amamudalira Lucius. Tikambe za ku bandi, Lucius akuyamba kwa Haleluya, akumtenga mkulu wake po nurturing him, kuzayambisa zembani yake, wathandiza anthu ambiri. Uimba ambiri m'Malawi munomu. Ife tatengera chitsanzo kuchokera kwa Lucius kuti palibe vuto kuthandiza anthu. Ngati wenzo ukufuna kuti ukule pa dziko pano, ukuyenera kuthandiza anthu ambiri. Ukathandiza uyo ndi uyo ndi uyo, ndiye mawu umakhala wamkulu. Lucius anaye munthu mmodzi amene sititchula mayina a anthu amene athandiza, koma tilipo ambiri. Poti mu tsiku la lero tonse tangozolika, and uyang'ane munthu mmodzi amene analimba mtima kuchirimika kuyambitsa festival ya Chimalawi, ya Malawi. Lucius ndiye mtima wa chisoja wosalephera anali nawo. Ndiye usiku wa lero tili pa nthawi ya chisoni kwambiri, ende ndikusowa kuti tingayankhule motani ndi msilikali wamkulu woti mwina kungonjezera zimene wankulazo kuti tatadi msilikali. Timaona kwambiri kwakha kuti uchilika zina zake mdziko muno anthu ambiri amachita kuna kuti Lucius Banda muli kuti simuimba nyimbo, which means anali msilikalidi. Amazizwa kuti soja wa mphawi. Chifukwa cholinga chake inachofuna kuti wina aliyense amene amazimva ngati mphawi asazimveso ngati mphawi, tonse tizendera limodzi. Nde lero siku wa lero ndovuta kwambiri kumvesa makamaka chifukwa chona kuti si zinthu zimene timaziyembekezera. Zambiri zachitika ndithu, koma Mulungu nthawi zonse salakwisa. Ngati makutipeza komanso sojawo, especially pa nthawi imene anachita dzina limene la soja. Soja, yes. Nyimbo zimene ankamayimba zinali zopanda mantha. Tsopano timadziwa ife asikali ndi anthu opanda mantha. Asikali timapatsa ulemu. Amapita kumene kuli chipolopolo. Kumamva zikulira, kumakhala kutani? Pita wo. Iyo akupita kuli chipolopolo, ife timakati kutawo ndokalowa nyumba. Soja amapita kumene kuli chipolopolo. Akulu aja nyimbo zawo zimene ankamayimba zidalo zopita kuli chipolopolo. Chifukwa zimakhuzana kwambiri nzandali, ndale zamadzudzula. Nawo kamadzudzula taizambira ndandali ndanda chipolopolo. Akhoza kukupeteka usakudziwa. So kuti ulimbe mtima ndikufikiza pomayimba nyimbo udzana kuti anthu amene ukwatirawo akhoza kupanga china chilichonse kwa iwe kumoyo wako. Ndiye pamenepo pamene padachokera kusoja. Anthu ambiri timalephera kuti tiyankhule, anthu ambiri timalephera kuti tiyimbe, anthu ambiri timalephera kuti tidzudzule. Soja stood for the people and for the voiceless. He made sure kuti zimene zimachitika mdziko muno kuyambira panjala, kuyambira pankhani yokuti yozunza anthu, yopanda chilungamo, soja anayimba monsemo. Ndimakumbukira nthawi inayipanda kucho kwadzudzula taona ni dzimasuti ngati anthu anzeru kumakamba anthu atu munamiza bingu apo munamiza cheya. Nyimbo zomanena kuchula zinthu zimene zilizokuti ena Africa koma yeucha amakhala kuti walimba mtima. Ndiye matuka kama unadi anthu avala dzimasuti nthawi zake khala anthu anzeru ndi maseka kumene. Now kudzudzula kwa mtundu umene uzipena ukhoza ukamavala suti wekha uzimaza kuti I think kavala suti ndivalire anthu osakamngovala chifukwa choti ungofuna. Paliso nyimbo ina ndimamvera ngambo topana ndikubwera imene amakamba yeucha kuno kuti Yesu Kristu mwana wa Mulungu mwini wako ya dziko lino. Mulungu mwini wake analenga dziko lino kwa mwana wake anabadwa nkhola. Mwana wake sana kwere chipajero. Sana anandi nkanjo umodzi. Amavala masando. Anaibe ma bodyguards. Kunali kutiphunzitsa kudzichepetsa. Mundimva kutiphunzitsa kudzikhuthula, kutiphunzitsa
kukhala ndi anthu mudzionetsa kuti iweyo uli nawo limodzi koma nanga ife timatengeranso chitsanzo chimenecho ife ndimene timadzikundikira iyo tali nyumba imene imayana kuti mudziona zimene ankapanga Yesu Khristu odzichepetsa. Ndilole nene ndiwonjezere kuti we've lost another prophet. Anthu olemba nyimbo tali ndi machokera kwa Mulungu. Munthu akamakhala pansi ndikulemba nyimbo iji, anthu onse mdziko ndikumayilandira nyimbo ija, ndikumayitenthewuzira pa moyo wa wina aliyense, ndi utumiki, ndi uprofeti wapadera. Timamvetsera nyimbo ija mmodzi tikumapita kupita kaya kuti kutalitali kupita kuti ilipo nyimbo imene mwana zonsezi ndi nyimbo zimene amalemba eka. Ndiye usiku wa lero ndi upweteka kwambiri chifukwa choti ena ndiye naona maposta azembani bandi kuti azembani kaimba ukasungu zembani kaimba kuti naye ndi chikhulupiriro kuti kuchipatala umene anapita hayi abwera kubwino. Sindi kuchipatala kuli anthu ophunzira ntchito ija koma hayi Mulungu salephera salakwitsa. I know he's in a better place. Hayi ngonjezera wepo kuti Lucius Banda anayi ndithu mtumiki amene amaona za kusogolo. Ukamamvera nyimbo yake imene anaimba mwina 1994 kumamvera lero imakamba zoti sogwiza ndi lero mmene zilili. Chimenenso mwina anzathu oyimba ambiri mugenda kutengerapo phunziro kuti kapekedwe ka nyimbo kasamakhale zoti mnthu ukamvera lero nkhani yatha. Nyimbo za Lucius Banda utakhala mu nyengo ina iliyonse usakasaka ina yake umvera ndipo ikutonthoza mmene mundi mmene Soldier Lucius Banda analili. Tinanena apa kuti Wellington Kuntaja anachizaponso ndi Soldier Lucius Banda mbuyomo ku MBC komanso kuno kumibawa. Timafuna kuti ka 10 minutes kameneka mungoona kuti kodi anacheza motani komanso tatuone style imweja imene anathandiza kuti zikanga zachidali tambo ita yonse makupanga mu studio. Take your camera out of the studios umakachita capture something real. Naso kuti even keep imene napanga naye imeneyo tinali limodzi ngati moto kucheza it was fun. Ineyo ndikuthokoza Mulungu kuti I was that close to him. Right. Amen. Thanks. Chabuno ndole kuti kapena mwina tisana kudule mfamujeze aonere clip amene chabuno ndole kuti tingonera ka 10 minutes clip kameneka program yonse ilipo tikuponya nthawi yake muione koma nthawi tingopempha kuti ka 10 minutes kameneka tingoona kuti anacheza modern. Ndito pano tikuoneseni ma building awiri ma prominent personalities nzika zimene feo tikamwakula timaonera kuti siku lina na fensi tizakhala ngati awo kunoko koma musanatero uyu akuyendetsa iwe so phiri wero kodi olanda mena kutana pano akwaza kudaba ndo lamene mufanana naye chonchiyo ndi ndani young brother awuzeni yayi adama kuti achimene so it is your firstborn? That's my firstborn. Okay. John What did I munaimba nyimbo kuti John mwana wanga hii nyimbo tu wakupata nazo bwana mimi mama kaya kundende iti John wake mwana kana ntauza anale amene ati video mukakumbukira yes kana lika chichepere kana lika chichepere John mwakulatu kwasona iwe John mena kaimba nyimbo imene ija iwo nkamba bwanyi mtima ukana utenga udindo meno ija it was challenging. It was challenging. Bambo wangu kanisa bwanyi ngana uvala basi eti uruna konsekera kuti uvale udindo Yes. Ko kaimba nyimbo imeneyo unkama ona bwanji bambo ali kundende Averos? pano time pano unkamba bwanji John Nani ufude. eti mtima uma wa watu Because it's more like I think losing somebody. Yes.
It was almost like that death choncha. Yeah. Mtima mawawa. The son, Okay. Mr. Timangwara Mbewe, nditudi. Chabwe. Matsono waoneka kuti notu chidaka ngati chaonongeka zinachitika bwanji. And building yakuno yokhayo poti inali under construction. Kodi onongeka ndi building. Kati mumuli Hayinkatimo muli life ndithu. Okay. Nditufana kasi amene akutona pano akozimaona ngati no tukamba za motero koma chinthu choti kumuka. Hayi ndithu. Ndi muna ziko zakhala ngati tikangozungulira chionedwe basi Nditudi. Okay. Koma ali moyo wachembekezo ka. Amene anatisiya. Oho. Anatisiya ndithu pakathawi zaka za mbuyomo. Okay. Ndithu amene akuyendesa ndi. Okay. Okay. Ndi awo amene anali anthu oyambirira pa nkhani ya business. Yes. Inu mukamaona tingati kuti amene no ankakupanga inspired amene wandamira mati inspire ndithu amene ndi bala yawo. Okay. Kundedu kuti malumu mbali nayo. Chabwino. Ndithu. Maonatu ndikupira kuti anthu ena amene mukudzawo bwinobwino mbiri ya pano pa Balaka ena ndithu muli mwanganani muja muli mtali takukumbutsani mmene panali pa chiyembekezo motel. Taima nikaye pang'ono. Building imene ili apai kwa anthu amene Mbalaka munanakhalamo imene opposite chiyembekezo. Yes. Imene inali garage ya Aiginio. Amene anamwalira pakanthawi ifeyo sinaone sonkomwe koma ana wanalochuka Aiginio ndithu. Anawo anangalipobe kapena no basi no pano panathera tu. Anawo ndithu alipapo ndi apo koma building khanga ndinaikulitsa kwa Luka. Ngati mangotipeza kumene ndi program yapadera imene makamaka tikucheza kuwunikiranso moyo wa Sir Soja Lucius Banda amene ndi nkhalakale amene anali nkhalakale pa nkhani za mayimbidwe kuno ku Malawi. Sitingakambe nkhani za mayimbidwe kuno ku Malawi osatchula dzina la Sir Soja Lucius Banda ndikuti nkhani imeneyo sitinayiyambe kuyikamba. Choncho ndinachiona ngati chinthu cha mtengo wapatali kwambiri kuti tibwere pano kuti tiwunikirane za moyo wa kaswiri ameneyi amene watisiya lero chakumadzulo komwe kuno ku dziko licha la South Africa. So mu studio muno ndi Wendell Kuntaja komanso Super DT kuti kuwunikirana kuti kodi moyo wake wakhala wotani. Mmanena apa kuti utumiki nyimbo za Lucius Banda ndi utumiki umene umafotokoza nkhani za kusogolo amene kuti uneneri. Taona mu nyimbo icha akunena kuti hayi mwananga John zonse ndisiya m'manja mwako, usamale mayi yako, usamale abale yako.
apo udindo uja wabwerano sopano kuti sono John watenga udindo umenewo. Yes. Zovota. Ndikanovuta. Ndikuziwa kuti chisoni Yeah. chaza kwambiri. Tazina kuti uyankhule pankhanifa nyumba ichayibulira. Inafe misozi Naona kuti matusa koma misozi. situation imene inali pa time manager pene mwana uja ndimamfunsa. Zinkaoneka kuti ndi udindo Wako woti bambo ako akuzi kuti ndikukusiyira udindo. Koma amene aja ali masewera. Sikunali ngati kundende basi. Yali an expectation kuti bambo atani abwera. Malinga ndi chisoni chimene no cha dziko lapansi. Anatugadi ndikupitiriza udindo wawo. But what has happened today is the same scenario, but this one is now for good. It's tough. It's irreversible. Nice. John Menali. Udindo mena libira tamena ala wangono tameje mutani muone. Kama kuti amaendesa. Ulendenso tamena amanduzana kuti ayendesa. Ndikata Kuta mwana. Nda khala kumona kumendesa mwana wangono. Lero wakula. Ndi just akatumona kuti angakhale kuzembaniko. Akumata mangata manga. Amene akudalira Microphone umbi. amatenganso. Ndiye ndikupira kuti udindo ngatana alimpa mtima ntamenecha. Pano the boy has become of age now. Yes. Very sure kuti udindo mene ausenza. Kuma ndinkhani wawa. Nice. Ndinkhani wawa. Ndolimba mtima mwana yako nikachoncho. Koma sichili kuvatino alimbadi mtima zeni. Ndaphunzirapo kena kake kuchokera mu nyimbo imeneyi. Nthawi imeneyi amwina John anali zaka 10 komano amampasa udindo. Zimene zikuoneka kuti munali mphaso omphunzitsa mwana adi akayi wang'ono. Mavuto ena amene timapanga ife ngati azibambo timalekererana kuti sanakule uyo asaziwe izi. Ayi. Sipafunika nthawi yoti akali moyo mphunzitse mwana. Chuma umachipeza bwanji. Mavuto akabwera umathana wa bwanji. Ngati kuli achibale kwina ndi kwina zimudenga zimuyendesa mene zikaziwa za achibalewa. Ma business akamakula azikula mu zimene zicha. So nyimbo imene ndaphunzirapo ziwiri zitatu kuti ayi mwana sisimanene kuti sanakule adikire kayi. Imfa imabwera nthawi inayi yonse. Ngati simuuza pano zoyena kumuuza. Ndiye kuti amadzanira osadzika bwino. Anazemba sosa zipanda nyimbo ina kuti mukamalangiza ana muzauza zona. So mumabisira kuti uzakhala bwana. So zavuta moyo zatembenuka azaona ngati mamunamiza. Koma muza chilungamo amaenda mu chimenecho. Yes. Pima. Ndifike mania kuti mkulu ya maimba nyimbo pachina chilichonse. Ndale Zamalangizo yes. Apa mwina details sanachite ndingamkhula pang'ono kuti anenso pene ndinaphunzira ndipo ndo pakundikhudza pamenepo John apagwire ndipo kuti anati usamale mayi wako. Yes. Nthawi zambiri anyamata akasi bambo akapita amafuna kukhala novuta ndi manzunza mayi ndi amalirano pawiri alira amuna amene apita ndi akuliranso munthu wina amene akanamuyang'anira kukhala chipsinjo. I have a feeling kuti John malangizo amene anampasa nthawi imeneyo pano akugwirizana ntchito mobwanya. Ineyo ndikugwirizana nanu komanso mwapaderadera ndifuna ndimuthokoze John kwambiri chifukwa John ndi bambo wake amakhala ngati munthu ndi mpwake. Yes. Panachoka pa bambo wake poti ndi bambo nthawi ina iliyonse amakhala ndi bambo wake kuwaperekeza ku chipatala chifukwa nthenda ya makidini ndi yovuta. Kunali kupita ku chipatala kawiri and John amene akhalepo. Yes. Akamachokera uku ndiye athamange kupandi aonesa uku aonesa ndiye iyayi ndi mwana wabwino. Ndi mwana amene aonesa chitsanzo kuti ndizoona bambo wako ulanga choke mwendo ndi bambo wako be. So nice. Ndiye pa nthawi inoyi tikulira komano tikuziwa kuti asiya Yes. mbewu. John is going to be a great artist, brother, father, imene ndi duplicate ya bambo wake. Ndiye pa nthawi inoyi tikuziwa kuti mauthenga ena ndi ena akhala kubwera anthu tikati kuwauza kuti yayi madongosolo ayenda motere koma ife tinadzidzimuka kwambiri. Tinakanika kuti tigone
tinakanika kuti tipange chilichonse ndifika keta afika pano koma tisaiwale mimi titi kuza kwambaso za Sound Festival mina mapanga Yes. amechita organize motani kulu ameneyo and zimatanthoze chani kuti now not for the first time Malawi kuno kuchitwa zimzantu organized by Malawi pamene mbuyo mu Lake of Stars that was celebrity of Pili. you mapanga now yes ineyo Sun Festival pano pa I think takhala nawo kupitirira zaka 14 atakhala pansi ndikuona kuti panalibe festival imene imakondera Malawi kuti akhale patsogolo asangalale pa nyimbo zawo ndi zochitika za mdziko mwawo anatulusa festival ndikuti ndikuipatsa dzina loti Sound Music Festival kuti na Sunday yake ya beach ya kumalawo kuno kuti osatinso zambiri mbiri ndi mchenga wabwino umene uli mpheperempe wa kunyanja so you were celebrating that too celebrating that ndiye ndikuwapempha Malawi chinthu chichiye ndikhale chathu ndiye ndi munthu umodzi anayi ndi mphatso yoti kungokuyankhula kamodzi iwe umakhala kuti wamvesesa vision imene ali nayo lero Sun Festival ndi festival ya imodzi one of the big festivals in Africa now munthu wake ndiye mwe anali Maloto mwana wa kubalaka kumaletu nina kuti watisira festival ya ikulu muno mu Africa ndiye si chinthu chamasewerayi munthu uyu Pili taluza ndi zinthu zopweteka kuti tikhulupirire tichilandire tivomereze kuti zona munamvetsera mnyimbo mujamanina kuti imfandi ya nkhanza imatenga munthu amene anthu akumdalira ndikusiya chani mbava zimene zimakaba manyumba ndi nyimbo zokhazoka zimene atisiyire ife kuti timvetsetse kumano ndi moyo nangatitani mbali inayi music anthu anazafika poti kuitenga music inati iweyo kati imirire bwanji ku parliament the power of music Mana utengo mene upiteso kwa anthu oyimba mukamayimba pena muzizo kuti nyimbo zimapita malo amene simunafikeko amamvera anthu osiyana amen kodi mutenga wanu umayika mu nyimbo zokumayika mutenga utani mu nyimbo mwanu ndi utenga umene ukubwesa chilimbikiso kwa anthu amene athodwa ndi utenga fapa nyimbo zina zoti munthu amata kuchita wakamvera ni nyimbo za machiriso ni nyimbo zoti anthu azamverabe zaka zinazo mbadono ukatha zaka zinazo anthu azamverabe Lucius Banda anali ndi mchitidwe wake wakambidwe ka nyimbo mmene amayimba 1996 1994 2000 ndi mmene amayimbira kuyambira ma 2010 kumabwera wako anasintha anaona kuti generation panopa ikukonda izi anatemeza kumayimba kuti nyimbo kuti aliyense akozokwanisa kumamvera ichichi ndi chinsisi chimene anzathu oyimba akuyenda kuti achitenge kumayenda ndi nyengo kwambiri nenda ndi nyengo kusunga imbebe ngati wa 1994 nyimbo kumakuzisunga nyimbo zokuti anthu amverebe panopa chuni chake mayenda ndi nyengo so muzambiri zimene tikuyenda kuphunzira moyo Lucius Banda mayangaso naiso munthu mmodzi kwambiri amene amakonda Lucius Banda ndikumbukira ma 2000 ana ndi shop imene amagulisa matepi nde amazikonda kwambiri neso namba so mampanga follow kwambiri Lucius Banda na imene yoyo ntangomva utenga kuti Lucius Banda watisiya naimbira phone alienda mvakali sat zachisoni so ndi anthu ambiri amene akhuzidwa kwambiri ndife munangwa kumpusa Malawi kuti Lucius Banda wamwalira ndi zaka 53 mwana kwambiri mwana kwambiri anaye ndi mapulani ambiri kuti atukule dziko lino komanso ngati munthu koma nthawi zonse timakhulupirira kuti Mulungu salakwisa pazonse tumene tena instrument tumene tinga phunzire kwa Lucius nayenso tikamacheza naye kumaso samabisa ndi kusabisa kumene wachokera yes aye uchanti mbale wake Paul Banda mukakhala nawo
amanena kumene achokera achokera yes kukulira pandiamo paja nyimbo zawo somachitano pachipanda mafadhala bwezifiti ndani sapato yambirira amakachita kusesa makalasi kumene kuja kasesa kuja maofisi amafadhala kukachapa zovala zamafadhala tikumachita zina zimene umachita mwana amene uli wa mphawi yes ndicho ngati tupeze kanthu kuti apeze sapato yoyambirira mene kena kamene akambo makangata kuyamba kuphunzira ti magitara tikumaperekera ukalistia kuno kuja tikukhulupirika pandiamo pakampasi paja anyamata amenewa they grew up around that place anapanga sacrifice ma pleasures once amene makhala nawo anyamata ngati ma teenagers tikamakula fantayo opsa timakhala imene titamene munthu umphawi umachita kuumva kwawo kwene kuti ma parents ako ndovutika amene iweyo nothamene sinaona kufuna kudzinjoya ndalama sukuzipeza zovala sukuzipeza ukapita ku msewu ukapeza kulanzako avala bwino amene ali ana mapwepwete akupita ku school anzako akukoka expand akubwera zasidwa pa galimoto iwe wanyamulira zovala mu mpango shati ndio mweyo trouser ndio mweyo ayimata amene achadakula mu life yantu mulungu ndikwadalisa ndi ma talents lero ndiyonse dziko lonse likulira ndingonjezera umene sabisa sakumena kuchokera komanso pamene watengedwa ndi anthu oti akuthandize show the willingness that you want to be yes ukatero anthu amakutanidi amakuthandiza akamata amasungwana zimene zinene kutengera famwena kuteka mkozi mwake Lucy asanagufira pamene wafika apa no they built this kind of reputation imene akutisira panoyi over years and kuteka they must have made up their mind ye uja ndi mbala wakeyo Paul Banda ala amona timamisa pamene kutotita Lucius is a role model, is an example of how to live and how to lift yourself from the dust to the top. Yes, and pire mukayang'anitsitsa chikhulupiriro kupemphera ndi munthu mmodzi amene samabisa kuti ine ndi mkatolika and amachinyadira chipembedzo chake amayesetsa kuti zochitika nso pa mpingo azipezeka pomwe ndiye chimenecho ndichachikulu kwambiri ndiye ukateronso munthu talent ngati ilibe chisomo pamwamba ndiye achabe pali woyimba ambiri amene sitingatchule pano amene umaziwa kuti uyu ndi wa talent koma talent yake ilibe chisomo, does not have grace, koma ukayang'ana uyu umene anachokera nayo chisomo chanachokera nacho patali maaba mangati maaba mambiri tikukamba kuti album iliyonse imagulisa yes hitmaker mpaka tsiku la lero ndi anthu ochepa. Mulungu amakupatsani munthu amene kuti nonse muphunzire kuchina chake ndiye lero ndi tsiku lopweteka kwambiri china titi ngati kumva kupweteka iwe ndi chonchi ndiye palino likukumwe gulu la anyamata amene adutsa m'manja mwa iye kuti kuphunzira nyimbo kwambiri timamva achina Bereka Unda achina Mlaka Maliro Ndani katina ndikaphuka pocha gulu la anyamata achina Edo Kumbandambanda achina Posubiri achina ndandani gulu la anyamata nditu achina Charles Nsaku gulu la anyamata lero sindikudzora kumva bwanji pocha phuka chabwino anapita kumene amene tikuachulawa adakali moyo lero Bereka Unda kumene ali kundikuphenda kuti misozi ena utikutsika chifamene chindisu those are direct products amlaka ndenda watina ukalemano wayi anaimba vinyo positero popa tinawo mdziko muno ndichikhulupirira kuti amenewa Mulungu awaendere mwa kwambiri ataya munthu amene ndithu mosa dzikonda adatenga luso limene ali nalo mapereka kwa anthu ena
chimene manisangalasa Lucius samangu asunganya mataja amakamba tinkhuku yoti yayikira mazira ndikutaya ndikufunga tiranso ndikutaya ndikufunga tiranso today in all this anakayimba in their own right in all this aliyesana chukaso in his or her own right kanali kansikana kumene kujako tinkatika wende halawa Ema Masau. Kuma wina wakana Ema Masau. Mukumbukira mele kali ku school antakaje kaka chotsa kuti apita nakaimayo ku school. Mukumbukira. Moyo wose zibanda tikupuzira mu zinthu zambiri. Kwambiri. Timana kuti analiso wantima wodziwa kucheza. Lucius anali munthu wokuti anachuka kuma sama sita. Sama nice. Chokacho ndetene kuti tizipepa Malawi Mulungu akatichotsa apa kutika apa. Si chifukwa chake choti tizikhala kuti mpano sita mafoni number. So Lucius akakuona atsitsa glass. Kucheza naye akupita. Akamuchika kumene pokako banasondanya matanzimbe atsitsa glass. Acheza nawo chomwe pokako kumene ma president atsitsa glass. Acheza nawo apita kumene kumpingo atsitsa glass. Acheza nawo. That was Lucius. I think tena tizitengera makhalidwe abwino utelero. Tikupuzira zambiri moyo wa Lucius Banda. Mtima ozichepesa komanso mtima ovomereza chimene uli zina zimene zimationonga kwambiri ndi mtima osavomereza. Kwa Lucius Banda nenakale Wellington Kontacha kuti anabadwa banja lovutika. Ndipo ichisama bisaso amafotokoza kuti ndachoka banja lovutika kwambiri. Koma ifo kuti anavomereza Mulungu anachitira chifundo. Anthu ena atamaona kuti uyu andisogolo kuti nthandize anakhulupirika pa chimenecho. Ifa pala anthu ena amakhala kuvomereza kuti kuvutika ndi aupeza mwayi kuti anthu ena athandiza ndi kwamba kuwaberaso Maona. So asana kwanise maloto awo anthu aja akwira asika. So wachinyamata tiyeni tikhale ndi mtima ovomereza chimene tili komanso ndi kupereka ulemu kwa anthu amene akuti pasamwayi chifukwa palibe munthu amangozuka lero kumangokula yekha mpaka kukhala successful amakhala wina akamene amagwira manja. Ndi moyo umene utiphunzitse ndithu kukhala anthu ozichepesa ndi kuvomereza imene tili ndi kukhulupirika malo anthu ogwira ntchito kukhulupirika malo anthu ochita business komanso mukafikapo kumakwanisa kuwakumbukira anthu kuvuto imene ali napo mpano kuti Lucius Banda amacheza paliponse amatha kufika kunsika kugula matemba anthu kumuzo Lucius Banda tiimbire nyimbo iye ndi kumayimbira nyimbo pacha kucheza ndi anthu kumasuka ndi ena aliyense mpaka na anthu akubalaka nankhulupirira ndi kuntumiza ku parliament a president kumkhulupirira ndi kumpasola izi si nkhani zoti ndizophweka yayi ni achievements amene wapanga Lucius Banda chifukwa cha chikhulupiriro chochokera kwa anthu. Nditi nanena pacha kuti Lucius Banda tagwiranaso ntchito kwambiri makamaka nkhani za mayimbidwe zimenezi. Wakhala kubwera ku Mibawa Multipurpose kuzapanga perform timafuna kuti wina kanthawi tingopereka pang'ono mpata kuti ngoona kuti kodi amachita motani makamaka Lucius Banda akakhala pa stage. Ina show yake yomaliza manager. Inayomaliza yes. Sana imbe. Sana after show manager impa mene no amoneka kuti tupi zikuvuta. So mukamona show imeneyi tamene nayo kuti akudwala komango zili mbise fo kuti Amalawi timakonda be mabiro ake nditi mampempa ndiona kuti ndingokhala chakuno ndipangebe ndi show imeneyi amayimba ndithu koma asaku mpabe bwino nthupi nditi kupempheni kuti mungonera pang'ono kinako tipitize ndi program yathu. Are you ready for me? Sungwana ulipanchi inandikudwala tena ya chilendo mamkwala niwe nimapokuona kama dusa yapa kwadi panunkuti tandi yanka mamani niwe materiyo yoenera banja Yankoko nyumba yangayo anafatsilila anatenga ntawi Yehova mbambane
Sakukosi kwanga kukwitisa chitetezo cha mtima wanga wanichosa chimenene cha ushasha wanga kubachana na usia na wapeza ulema mama neo sakukosi kwanga mama neo Sakukosi kwanga mama neo samtima wanga kufuna pongozi itizizukule yafika tawiyo ndakumana naye wakutima kwanga utambali wonse watesa ndiuyo nalingati mfumo yopanda kwini chini chonse chilipo mkazi kulibe sisi malepela atuwa miseche chonde akawela uwatawe mangawe lelo ndiku mama ne mama kelele moma mtima wangu yosa chimende Sakukosi kwanga mama neo samtima wanga mama neo sakukosi kwanga mama neo samtima wanga Chusa chimenene cha ushasha wanga upachana na usia na upeza ulema mama neo sakukosi kwanga mama neo samtima wanga mama neo sakukosi kwanga allow you to clap hands. Thank you. Thank you.
So happy to be here tonight for the first time, and it happens to be on Valentine's Day. Wow. What a beautiful day. All right, I'm going to be giving you much of my love songs, considering the day we are, and I can see the red colors around. I can even see those in the lounges watching TV. I see you're wearing red. That's beautiful. All right, my next song will be, guess. Love of my life. All right, here we go. Kukukwa mvula sofala sake sitakwira tupi lonse lidamela chingwe. Oh, love of my life, kuna lindima wandiwe yani sipari wali nisingani ngani Chitangani madira ona kope. Oh, love of my life, Esther. Ina male panchi kuti uza ni konde. Love of my life, Esther. Yati sundi kona ine nizango. Iwele pa benzi, banji pa jero, ivale ko kasuti, banji ka jinsi. Love of my life, Esther. Izi chiki muka panda kulola. Love of my life, Esther. Yati sundi kona Wini. Chawizina ndikumazivuza ine ilimbe nchima ine ndiwale kakumbuka ukametulia. Zaire ari ni wonyada iwe umakanda o mama yana rikazanyade love of my life, Esther. Isabelle banji uri usandi konde. Ai tonse tili pano a nkhope ya chisoni chifukwa imfa ya Soja Lucius Banda yachitika pamene pangotha masiku 20 chimalireni Vice President ndi anthu ena 8 pangozi ya ndege imene inachitika ku Chikangawa.
komanso busa ina Bishop Kapenga chiraso amaliranso mwezi wake omwe uno, oyimba winanso amene Spyro amaliranso mwezi wake omwe uno, so akasambalanso mwezi wake omwe uno wa Juni. Nde tili ndi mantha kwambiri koma matatu ndi achikhulupiriro imfa imene itikumbuse kuti kungatalike bwanji, kungafupike bwanji, tonse tizafa ndithu. Vuto lathu timayiwala imfa, koma imfa iyi itikumbuse kuti timayiwala kuti siku linake ndithu tizafa. Mr. Wellington Kuntacha, mwina mawu anu pamene tikupita kumapeto kwa program ineyi ndotani? Imfa ikutamanga kwambiri. Mama gati tamagira kwambiri mu mwezi umene. In the lineup minotula yanga minatisiya papa. Minaso ndita mention kwa anthu a Church cha Living Waters. They have also lost last week. Mbusa wao amene analiwa mphamvu kwambiri. Amene anali deputy resident pastor pa Living Waters Church ya ku Chimukunda. Bishop Chirambo. Bwera Sunday kupemphera bama bwino kuchita zonse. By Tuesday he was gone. Mpingo unamva sukwawa mina tuonenera. Ndikumaoda bwanza kuti mwezi umene bwanji forward to Bishop Kapenga na onse analira ku Living Waters right before he left. Ndikayamba the Believers Assembly yes. Jeni yao yayo. Ife kutamanga kwambiri. Ine pali nyimbo imene amayimba Akatolika. Imfa zochitika papazi zitiphunzitsepo kanthu kuti palibe amene adzatsale padziko pano. Tonse tidzafa. Nyimbo ya amati tizikumbukira kuti tidzafa tonse. Imfa ibwera msanga tiri kuganiza zina. Dzulo inagwira munthu zathu. Ichidikira ife ndithu. Lelo tiripo mawa palibe ife. Yes. Mukamva mawu akaya? Ayi. Lelo tiripo mawa kulibe. ife. Teni tiphunzire imfa zimenezi kuti zitipangitse kukhala anthu odzichepetsa. Kukhala bwino ndi anzathu. Kudzikundikira tentisire mwini wake wakumwamba. Tenti kondane padziko pano. Angakhale tatenga zinthu zonse zimene kumazitengazi mwina musafuna kuthandizira nazo azinzathu. Udzazisiya. Udzasiya. Suzatenga chilichonse. Suzatenga. Nyimbo imene naija mpana imachita kuna sitidzatenga akanthu kena. Koma akansalu kofunditsa mtembo wathu. Mudzakayione nyimbo imene ija. Ima kupangisa kuti munthu ngokhala wekha udzidziona kuti ine padziko pano ndinangobwera. Mulungu anandibwereka moyo. Kudzakhala pa koma udzapita ndi chani? Udzapita opanda kanthu. Imfa izi. Kwaona anthu ake. The whole vice president anapita. Wapita soja. Wapita. Bishop Chirambo apita. Bishop Kapenga apita. Pali ena amene sitikwadziwa amene apita mwezi umenewo. Kodi inuyo ndine. Tikulowera kuti ndi mafunso amene ndinokhala nawo amene. Definitely tizafa. Koma tili bwanji ni Mulungu wathu. Tipagona nkhani. Tikutane ndi anthu pa dziko lapansi pano. Mbiri imene zasiye ndi utani. Ndio tengo mende ndikamalize pa nkhani imene takamba ya Sir Lucius Pandanda. Didi. Mbale wanga. Ineyo ndinozizidwa kwambiri chifukwa pamene tinakamwa madzi paja. Mafoni ambiriso. Ena ndi ena mpande. Wina aliyense pano pali mtumadzi kuti zona. Wapita mkulu wathu and mena kuyankhulira Phiri Kuntacha kuti zonsezi nyimbo zabwino zija basi kucheza bwino ndi anthu lero watsinzina basi wapita sojo nena and ukuziwa kuti moyo huu ndizoona ndobwereka
timataya nthawi tikunyadirana. Very unnecessary. Koma moyo huu zona Mulungu tsiku linake adzautenga. Ndiye tisiye mbiri yabwino pa dziko pano, tizikondana basi. Ndiye kuti soja mzimu wake usemutendere. Sitimafuna padakhala kuti Mulungu tili ndi mphamvu yoti titakuyankhulana naye kupempha kuti chonde uyu yekhayo timamfuna. Mulungu akafuna ndiye titero basi. Ndicho mbale wanga. Ayi monga mukuonera pa Wellington komanso titi nkhope zachisoni. Zimavuta kuvomereza kakhala kuti Mulungu akutenga anthu amene analisunsanamira kwa anthu ambiri, kupatula kuti Lucius Banda anali munthu otchuka kuti aliyense amankonda ndi ntchito zake zabwino, komanso anali bambo ku nyumba, komanso anali ankolo ku nyumba. Zonsezi ndi kuti anthu onsewa ali m'manja mwa Mulungu. Mulungu ndi amene asamalire. Koma uthenga wanga upita kwa John kuti nyimbo imene naimba bambo wako ija kuti usamali mai yako, usamali abale yako, ino ndi nthawi yoti uyambepo. Ine ndine Bima Ndalama. Tikupempheni kuti maprogramu onse amene taonesa aja mprogramu imeneyi timangodula maklipu aja tifati kusireni kuti muonere bwinobwino. Tiyamba ndi yamoyenda imene Wellington anacheza ndi Lucius Banda kuti muone nonse macheza anali bwanji. Kenako tupasiyani show ya WSBet imene anaimba kusiriza atamugamba amene udwala sakumva bwinobwino mthupi kuti muionere bwinobwino. Tufunani usiku kopambana. Maprogramu atena mawa tipititsanso pasani ma update kuti kodi ndi ziyendano bwanji zokhuza maliro. Salani bwino.